Авӑн уйӑхӗн 13-мӗшӗнче Чӑваш Енре республикӑн пуҫлӑхне суйламалли кун. Малтанах Чӑваш Республикин пуҫлӑхӗ пулма 12 ҫын хапӑл тунӑ пулсан, паянхи куна вӗсен шучӗ самай чакнӑ. Ҫакна республикӑри тӗп суйлав комиссийӗнче пӗлтерчӗҫ. 12 кандидатран улттӑшӗ Юрий Шакеев, Николай Коклейкин, Андрей Ильдеменов, Максим Чепель, Роман Васильев, Петр Петрянкин кӗрешӳрен тухса ӳкнӗ. Вӗсем тӗп суйлав комиссине кирлӗ хутсем тӑратман-мӗн. Тепӗр кандидат Юрий Сидоров суйлава хутшӑнасшӑнах мар. Вӑл хӑйӗн кандидатурине кӑларма ыйтнӑ. Ыттисем вара хӑйсен тӗллевӗсем патне ҫирӗппӗн утаҫҫӗ. Паян Чӑваш Республикин тӗп суйлав органӗ пӗрремӗш кандидата йышӑну туса ҫирӗплетрӗ. Вӑл Сергей Петрович Матвеев. Эпир шутланӑ тӑрӑх вӑл Раҫҫей патриочӗсен членӗ. Вӑл пӗрремӗш пулчӗ паян, ун хыҫҫӑн ыттисем те пулаҫҫӗ пуль тесе шутлатпӑр. Районсенче пулнӑ хыҫҫӑн вырӑнти депутатсем ман шухӑшсемпе килӗшсе муниципаллӑ фильтр витӗр тухнӑшӑн савӑнатӑп. Депутатсене мана шаннӑшӑн тав сӑмахӗ калатӑп. Паян эп кандидатсенчен пӗрремӗш регистрациленекен пултӑм. Ҫакӑнпах ӗҫ вӗҫленмест, суйлавра хама тивӗҫлӗ кӑтартас тесен ман тата та ытларах ӗҫлемелле. Суйлава хутшӑнакан тата 4 ҫын пулма пултарать. Хальлӗхе вӗсем тӑратнӑ хутсене тишкереҫҫӗ. Йӗркеллӗ пулсан Сергей Матвеевпа пӗрле вӗсем те тепӗр тапхӑра куҫма пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Татьяна Молокова, Юрий Марков.